Hola, hola, sí, aquí está uno. De uno. El otro. El otro está allá. Sí funciona igual. Sí, checa. Hola, hola, hola. Hola, sí, sí. Sí, yo cargado esta. ¿Ya empezaste? Which one? In the middle, I guess. Or This is. ah no, the microphone is over there. So probably the. We can sit. Do we share the microphone? We have another one. We can share. Chicos, Troy, como ustedes saben, no habla inglés. Quería hablar español, perdón. Sorry. No habla Sorry. español. ¡Qué bueno! Que no hable inglés. Piensa en sus preguntas de una vez, con el J vamos a ayudarles para que esto sea de parte y parte. Si tenemos que proyectar algo que salga con la computadora también se puede, o sea, si quieren alguna demostración de alguna cosa podemos conectar. Si alguien tiene una inquietud de ese tipo, díganlo ahora para que la tecnología ya pueda estar ahí. Y ya, cuando quieran. Ryan, ¿Esta cámara por dónde está? está. Ya estás bien. Ya. ¿Alguien se va a sentar aquí? Listo. Me avisas. Ya. Ya estamos en línea. Dale rápido. Listo. Buenas noches a todos, bienvenidos. Gracias por estar conectados una vez más aquí en una transmisión de Greenhouse Live. Esta noche tenemos a un invitado especial, quien es Troy Pierce. Nos acompañan también los chicos de Wonderground, quienes son los gestores, para poder lanzar el evento que es el día de mañana en WAP Social Club. También agradecemos a los chicos de Troublemakers, quienes han hecho posible la decoración del espacio. Y recuerden que este programa será retransmitido por Connection Abstract. Así que empezamos. Bienvenidos. Gracias por estar aquí. Y esto es Greenhouse Live. Hola chicos, ¿cómo están? Bienvenidos. Muchas gracias por estar aquí. Bueno, esta es una iniciativa que estamos haciéndola con Earcatcher. Bueno, y esta sería la primera de este tipo de actividades que trataremos de hacer cada vez que sea posible cuando tengamos artistas acá en Quito. Entonces, esto es como el inicio de este tipo de seminarios o de conversatorios que vamos a tener más adelante. Entonces, bueno, vamos a hablar ahora sobre la trayectoria artística de Troy, que él nos va a contar un poquito. So, I'm telling them that we're going to have like, you're going to tell us about your career as an artist, and that basically, and then we're going to ask you some other questions about, you know, whatever the people want to tell you. So, okay, if you want to start. Okay, well, I think you should start. I think you Do I should. start with this? Or do I start with that? Yeah. Okay. I think you should start telling us a little bit about yourself. There are things that are beyond your biography that we don't know, and that's exactly what we would like to hear. Le estoy diciendo que hay cosas más allá de la biografía que ya nosotros de él conocemos a través de las redes sociales y las páginas en las cuales se mueve el artista, y que queremos saber las cosas que están un poquito más atrás, ¿no? Las que no están en la biografía. Okay. Let's see. Just my beginning. Da-da-da-da. Okay. Yeah. In the beginning, I didn't know anything. All right. En el principio yo no sabía nada. No, so I guess I started DJing when I was in New York. I moved there to go to photography school. Él se mudó a Nueva York para ir a una escuela de fotografía, o sea, cuando todavía no tenía ningún vínculo con la música. Okay, I understand now how we do this. Okay. And so that was me like DJing in my bedroom and then slowly playing in really small bars for no money. Que él tocaba en bares pequeños y hacía DJing en su casa prácticamente por nada de dinero. So like everyone, really. Right? Like, Well, a good question would be, Yeah, tell you me. were DJing in which format? What did you use at that time?
At that time, gosh, that time's a long time ago. So then it's only vinyl. At En that aquel time. tiempo solo se usaban vinilos, ¿no? Una aclaración que le pedí en qué empezó a tocar él, o sea, porque se refiere a DJing, ahorita tenemos tantos medios. Yeah, and so at that time, where I lived in New York, there were probably 5 amazing record stores in a 10 block. En un área de 10 cuadras alrededor de donde él vivía, habían unas 5 tiendas de vinilos, Which doesn't exist now, but so que no existen ahora. So yeah, at that time it's vinyl, and I'm playing in small places for no money, and I guess I slowly started producing music, but by myself on a laptop with no knowledge of anything. Ahí también sin ningún conocimiento y con una laptop empezó a producir un poco empíricamente, sin nadie que lo guiara. But to me, the most important part of this story is that I cannot tell you how much I did not know. Like, I didn't know anything. I knew. O sea, para los que no entendieron, I porque really, algunos sí, really, really- algunos se rieron. Dice que él, en realidad, ustedes no tienen idea del desconocimiento que él tenía en ese momento. O sea, que era absoluto el desconocimiento. So no matter what you think of yourself, I knew less than that. Like, I really. No importa lo que ustedes crean de ustedes mismos, yo conocía menos de lo que ustedes conocen ahora. But it's really important for like people who want to produce music. You think that other people that you look up to have always known everything. And it's Sí, not the case. es muy común que ustedes piensen que las personas que producen música ya tenían otros conocimientos anteriores o que tienen realmente más conocimientos que uno mismo. So I was like a little baby, like a Como un child. pequeño bebé, como un niño. So I just did my thing every day, like a video game. That's Era what como I un did. videojuego, era una cosa de todos los días. So in my mind, the video game is making music, and to win the video game, I make a track that is good enough that I can play. O sea, el juego era, el videojuego al que él jugaba era hacer su música en su laptop para después terminar el juego con un track terminado, un track el que podía él poner en uno de sus toques, ¿no? That was my perspective. Esa era su perspectiva. So, playing my little electronic music video games every day. And I start DJing more in New York and start becoming friends with Magda and Rich when they moved to New York, and we start DJing more together. Magda y Rich se mudaron también en aquella época a Nueva York, él los conoció y ahí empezaron a trabajar juntos. Rich, you mean Richie Hutton? Yeah, yeah. Sí. Yeah, okay. Sí, entonces, so tell us. What? Well, So, yeah. Richie Houghton, that's who. Because I was friends with them from living in Indiana. It was really close to Detroit, and so I knew the people from that party town, I guess. Or in the Midwest at the time, it's really small, like, so you know all the people. Que se conocían en el medio, en los Estados Unidos, en the Midwest. Yeah. En el oeste medio de Estados Unidos, o sea, era muy común, parece que estaban muy pegados los pueblos, o sea, en aquel tiempo, entonces era muy común que todos se conocieran, era un círculo bastante pequeño. A eso creo que se refiere. So they moved to New York, and we hang out and we do little parties, and I start making music with Mark Hool, and then with Magda, and O sea, entonces empezaron a hacer música juntitos con Markul, con Magda y con Richie, con todos los que se mudaron, que ellos se habían mudado de Detroit, que estaba bastante cerca. yeah. So I think from knowing nothing, Mark Hool helped me out the most with the music, because before that I didn't have a friend that knew. Okay, Mark Hall fue la primera persona que tenía un poco de conocimiento en este círculo de ellos, ¿no? Fue la primera persona que le empezó a enseñar algo un poco más profesionalmente, que era el que más idea tenía de todo el grupo. So he taught me to listen to the kick and the clap and make sure you can still hear the kick when there's a clap. O sea, Mark Hall fue el que le enseñó a escuchar el kick y a escuchar el clap aparte, ¿no? y poder saber muy cuál importante, though. It's really que es lo más importante, ya saben. no. So and that time, I think this is like, let's say 2000, when it's at the time it's called Final Scratch, but now it's Tractor. Same Antes se thing. llamaba Final Scratch, ahora es Tractor y esto es por allá por el año 2000. So this is 2000. So this is 2000, and through Rich,
he was friends with the people making the software, and so I got a piece of the software in like 2000. En el 2000 ellos tuvieron el privilegio de obtener el software por primera vez porque Richie Houghton era justo amigo de las personas que estaban desarrollando este software. So from 2000, it begins me DJing with a digital interface. Entonces So- las primeras interfaces digitales que él usó fueron en el año 2000. And let's see what else. And at the same time, I'm making more music and doing more stuff with Mark. And Rich and Magda decide to go to move to Berlin, and the label that Rich is doing, Minus, also moves to Berlin. And so En aquel tiempo ya Minus empezó a existir y Richie y Mark Hole se mudan a Berlín y se llevan a Minus, que es el sello que estaban empezando a desarrollar en ese momento con ellos a Alemania. So at the time in New York, you can make very little money DJing at really average bars and whatever. And in the States, it's really, at the time, electronic music is either really commercial or hip hop, or it didn't exist an underground techno. En ese Understand. momento en Nueva York el techno underground no existía, era más de hip hop y alrededor de la música comercial en lo que es la música electrónica, y se podía hacer muy poco dinero en bares prácticamente mediocres en ese momento, siendo DJ. It existed, but you can't make it your job. Existía, pero no podías hacer de esto un trabajo. O sea, existía la movida, pero no podías vivir, comer de ello. So I decided to go to Berlin with those guys, and Se And fue he- a and Berlín here I am. también con los amigos y aquí está. no. So in Berlin, let's see how to describe this. Going to Berlin for me as a music producer was like going to Hollywood if you want to be an actor. Para mí, ir a Berlín fue como ser un actor e irme a Hollywood. O sea, en ese momento, porque Berlín era un punto muy importante, o sea, y muy fuerte de desarrollo de la música en esa época. Because I went to a friend's birthday party dinner, and there's Ricardo and Zip and all of these people whose music I love and admire them from a distance, you know. O sea, with no- simplemente en Berlín te podías encontrar en una fiesta de cumpleaños pequeña a artistas a los cuales ellos ya admiraban en ese momento cuando empezaban a trabajar. Como Ricardo Villalobos, decía, ¿no? Yeah, Ricardo. Sorry, Como Ricardo Villalobos, Villalobos y gente de esta índole. yeah. But it was like, it's hard to see. It's hard to express the fascination Es difícil expresar la fascinación at the time, because it's all these en aquel people, momento porque te encontrabas a toda esta all gente, these stars, you know, all these. estas like- estrellas de la música, ¿no? Por Yeah. decirlo en Berlín. So it was really amazing at the time. It's really Era impresionante en really aquel cool. momento. So I basically moved to Berlin with like a case of records, a suitcase with some clothes and speakers in it. Básicamente me mudé con Really, un poco really. de ropa y en la maleta de la ropa venían dos parlantes y una cajita de discos con todas las pertenencias que se mudó Troy en aquel So I momento a really- Berlín. So I really had nothing. But Nada tenía. so I make a studio space in my friend's room. But Hizo un then estudio donde su amigo, But en el my- cuarto de su amigo, my studio is a laptop and maybe like a controller. That's it. que consistía en una laptop y un solo controlador. And the neighbor downstairs is always home and always complains Y el about vecino de the abajo speakers. siempre protestaba porque siempre estaba en casa. So I would sit on the floor because I didn't have a chair, No tenía silla, me sentaba en el piso because I didn't have a desk, porque no tenía tampoco una mesa with headphones on, con audífonos puestos. and just make music all day by myself, which Y- seems strange now, but Era que ahorita le parece extraño que hacía música todo el día, de esa manera, sentado en el piso. it sounds romantic. Suena romántico. But really, that's really what I did, and I think it really helped me a lot, because Fue realmente lo que hice y eso me ayudó mucho. I
spent all my days experimenting with the few things that I had. I didn't have a big studio with a lot of equipment. O sea, pasé todo el día experimentando con poquitas cosas porque quería un gran estudio y muchos equipos y no había. I didn't have monitors that I could turn on. I didn't have. No tenía ni monitores para aprender. I didn't have. Really, I'm being totally honest. I had nothing. Sí, estoy siendo muy honesto. So it was cool because then, with doing that every day, it became my practice, Es muy cool porque todos los días haciendo lo mismo se convirtió en mi práctica and it let me find the sound that is like my sound, y me hizo encontrar mi sonido propio. which is, yeah, that's what happened. So I would do that every day, and I still had this video game idea. You know, you have Todavía to tenía la make. idea del videojuego mientras que I seguía still haciendo didn't. esto. I still hadn't won the video game yet. Todavía no había ganado el videojuego. So I made tracks every day, and I loved them as individuals. But then I would make another one, and then I would love that one the most. O sea que cada vez que producía un track nuevo le gustaba más. Entonces individualmente le gustaban los tracks, pero cuando hacía otro ya quería desechar los anteriores. So I love my children, but the newest one was the best one, right? Amaba a mis hijos, pero el próximo era mejor. So, and that when I look back, that was really important because you have to keep making things. You have to make 100 things to make one really, really good thing. Es muy importante mirar hacia atrás y recordar esto porque tienes que hacer cientos de cosas para poder hacer una cosa buena. Because the 99 that you made before Porque los 99 que hiciste antes make the path to make this hacen el camino one. That's good. para hacer ese uno. Because I was learning about whatever effects, and I was learning about Estaba aprendiendo what sounds efectos, estaba caught people's experimentando attention sonidos or whatever. y sus potenciales. And even if I loved the number one, Y number two came, I loved her or him, whatever. Then number three, and so on and so on. And then when you get to 100, like, oh wow, that's the one that's amazing. And maybe it takes 10 tracks or 50 tracks or 200 a veces tracks. toma 10 o a veces 50 o a veces 200 tracks llegar al track que quieres. Yeah. So I think that's an important concept Eso es un concepto importante to bring into everyone's production. Like, para tomarlo para cada cual que produzca. you will love what you're doing in the moment, but it will probably suck when you make 5 more tracks. Te va a encantar en el momento lo que haces, pero probablemente te va a disgustar mucho después de que hagas 5 tracks más. It's the process, you know. Es el proceso. Yeah, it's the process. So I'm sitting in my room on the floor with no seat, and Estoy sentado en el piso, sin asiento. and I slowly start getting gigs in Berlin, and then Y poco a poco voy empezando a tocar en Berlín, in Amsterdam, and then in Paris, and then después en Amsterdam, en París. and the more tracks that I made, the better tracks became, you know. Mientras más tracks hice, mejores ya salían. And I would give tracks to Rich for the label, Le daba a Richie Houghton tracks para su label and they would all get rejected. y todos los rechazaban. Seriously, I could show you the list is like, it's so crazy. But Es una locura. but it was really good because it made me, Pero era bueno porque me it hizo, pushed me more and more because me of empujó más y más the high standard that a un estándar mucho más alto they wanted to have at the label. que ellos querían tener en su label. So once records came out, more gigs came, Vinieron more más records, tracks, more gigs, da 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 da. más And tocadas. And then I bought a desk Después ya compré un escritorio and a chair, y una silla. and yeah, here I am now. Y aquí estoy ahora. But that's 15 years of story, kind of. Fueron reducidos acá unos 15 años de historia, Condensed in 5 minutes. condensadas a 5 minutos. Bueno, yo pienso que es el momento de las preguntas de ustedes y de las cosas más específicas.
¿Nadie? There's no dumb questions, only dumb answers. Que no hay preguntas estúpidas, que solamente hay respuestas estúpidas, así que siéntanse libres de Tell me. preguntar. So I'm just curious if you could tell us the story of your styles. Like Of my styles? Sí, están preguntando sobre la historia de los estilos por los cuales pasó el artista y la inspiración para los estilos. Inspiration. more than the success history. Okay. I think, my inspiration, where I lived in the Midwest, Mi inspiración cuando yo vivía just by en luck, el este fue is por close, suerte. is close to Detroit and close to Chicago. Estábamos muy cerca de Chicago y muy cerca de Detroit, que eran en aquel momento los centros del nacimiento, por decirlo así, de lo que es el techno y el house. And so it's like 4 hours to drive, which is not a lot in the Midwest. Maybe here, if you drive 4 hours, you're in. I don't Ok, know, you're in para the- ellos Estados Unidos es un país bastante grande, era a 4 horas de donde ellos estaban viviendo, pero a ellos les parece bastante cerca, ¿no? So in the weekend, we would El drive fin- 4 hours. El fin and de 4 hours semana back. nos íbamos It was totally normal. y era muy normal But, viajar esas 4 so horas. I was just really lucky to be so close to like techno ground zero, you know? O And sea, sí, fui muy afortunado de estar al lado de los centros del techno. so the first parties that I went to were Las primeras fiestas a las que fui, Plastic Man Live or Rich DJing at places, and I had no concept yo no tenía ningún concepto en aquel Of- momento. not of who he was. It was just he was just the guy that was playing at the parties that I always went to. I'm sorry, you mentioned who? Richie Hutton. Richie Houghton. Ah, I yeah, say okay. Rich, sorry, Oh, Richie Hutton, yeah. Okay, yeah, right. So, en ese momento Rich incluso, él lo conoce cuando Rich tocaba en las fiestas, pero él no tenía ni idea quién era Richie Houghton en ese momento. Él solo veía a un hombre tocando música electrónica He en was una like cabina. he was like the resident DJ in my mind, you know, like it was just Sí, like, en su mente era solamente el DJ it was residente del just like local. whatever. He was the normal guy. So I think to begin, that's like the foundation of my influence is listening Esos to son los him cimientos de mis influencias. at parties and the style that he plays, Y el estilo que tocaba Richie. because it can be so weird Porque and puede ser tan raro. outer space. Like and that was Del really, espacio I was exterior. impressed by that, or that stuck with me, or I like that. That style Yo is what estaba caught me. impresionado y ese estilo fue el que me cautivó. That like as a root. Yeah, exactly. That is always what I'm attracted to in my productions, like weird things, spacey. Es a lo que I don't know estoy how atraído a mis producciones, o sea, a lo raro, a lo espacial. Twilight Zone. I don't know, like that kind of thing. So I never was really into super hard techno or super vocal house. All these different styles. It wasn't. No estoy en el vocal house, I no didn't know estoy about en it, maybe, el you hard know? techno. Yo ni lo conocía en aquel momento. It was like Twilight Zone. So does that answer question? Okay, tell me how could I answer I better? wanted you to tell me like, okay, so in this year I was playing this kind of stuff, and then this happened to me. Okay. And it Okay, made me so- it made me shift towards this type of. Okay, so and I adapted this when I gotcha. I have always more or less played what I play now. Yo siempre más o stylistically. menos he tenido el mismo estilo que toco ahora. So if we want to call it minimal techno, si whatever, queremos llamarlo techno, whatever we minimal want to techno, call it, no it's importa. always been that. I've Siempre never. ha sido eso. Nunca he cambiado de I estilo. didn't play trance at one time. I didn't play. Ni una sola vez disco toqué ni ever. disco ni trance. I really, honestly, I've always kind of played what I played. You know, like Honestamente siempre he tocado lo mismo. I think it's very German influenced. Tengo In a- mucha in a influencia way. alemana, But also that's weird spacey element, and also pero también los elementos Fun. espaciales que son muy raros. but dark. If those O sea, two, muy divertido, pero oscuro. yeah, if those two things can happen at the same time, Si dark, de esas dos dark cosas and fun. pueden suceder a la misma vez, esto es. That's me, dark and fun. Ese soy yo, oscuro y divertido. That's ¿Alguien- better. ¿Alguien Okay. más? Chicos. ¿Alguien más? ¿Algo más específico? Well, I guess, look, I guess the people here, some of the people that are here, they are producers. O sea, algunos de los que Yeah. están acá son productores. They would really like to hear about the tendencies and where The what? the tendencies and the sounds where it's going to.
in production, where you think the sound is going to? Okay. Like stylistically? What do you mean? Probably we're talking about styles and sounds and tendencies. Is there any tendency where the music is going right now? I don't know. That's a tough question. I mean, there's, Es una pregunta difícil. Bueno, le estoy preguntando que a dónde él cree que van las tendencias ahorita en los estilos de producción, hacia dónde va la música según la visión de but when you say tendencies, I don't know what that means. I don't know what you mean by that. I don't Like understand. which style do you think that styles. Well, there's a fashion of styles Okay, for okay. moments, Yeah, yeah, and yeah. I mean, I think each different countries and regions have different focuses. creo que diferentes regiones y diferentes países se enfocan de diferente manera. Because I think let's say right now in Italy, for example, Por ejemplo, en Italia en este momento it's like tough techno. es un techno muy fuerte. But in Argentina, they like fun and dark. I don't Pero en Argentina le gustan justamente Fun and So I Dark. O play sea, more in divertido Argentina y- than I play more in Italy. Entonces, I por don't eso, play in Italy. por eso más mi estilo pega más en Argentina. Voy más a Argentina de lo que voy a Italia. So it really depends, you know. And I think Depende. there's also, let's say in Berlin, for example, Vamos a hablar de Berlín, por ejemplo. there's such a high concentration of electronic music Hay una tal concentración de People- música electrónica y de personas que la escuchan, de consumidores, that there can be at Watergate one night it's minimal techno, and at Berghain it's pounding techno, and at another place it's house, and they all exist in the same city. O sea, que en la misma ciudad, en la misma noche puedes ver una fiesta de techno, de minimal techno, otra de house, o sea que los estilos ahí varían muchísimo. Por ejemplo, en un lugar donde hay tanta concentración de interés. So I think there's multiple trends existing. It just depends on where you are. Like different cities have different interest or focus. Sí, diferentes ciudades tienen diferentes intereses y diferentes enfoques con respecto a la música. Does that answer your question from a production standpoint? I don't know if it does. Well, I think it does. ¿Alguien que quiera preguntar algo, Marco? Algo sobre Inhuman Things, que nos puede hablar sobre lo que está pasando ahora con ese sello tan importante que... Can you tell us a little bit what is happening with Intimate Things right now? Item and things with your With your Items and label? Things. So Items and Things was a label that I did with Mark Hool and Item and with Things Magda. es un sello que hice con Mark Hall y Magda. And it started as a sub-label of Minus. Y era un sublabel de Minus, o sea, era una rama de Minus. And then we kind of separated from Minus. Nos separamos We de broke up. Minus. Rompimos. We divorced. Nos divorciamos. And so we started doing the label, just the three of us. Y empezamos a hacer solo nosotros tres el label. And let's see, probably a year and a half ago, we kind of decided that Mark would do the label and focus on that, and Magda and I do other things. Hace un año y medio decidimos que Mark se haga cargo 100% del label para él y Magda poder hacer otras cosas. Why it started as a branch of Minus? Because It was a different style. Exactly. O sea, estoy preguntándole si este sello, este subsello, ¿por qué razón empezó siendo un subsello de Minus? Because we were mostly Magda and I were getting music from people that didn't fit the style of Minus. O sea, estábamos recibiendo música But que was really no super encajaba, era música buena, pero que no encajaba en Minus en sí, por el estilo. Yeah. So stylistically, it didn't sound like a Minus record, but it was really cool. No sonaba como un record Minus, pero era muy bueno. So Rich actually suggested, he's like, hey, why don't you guys do Richie your own entonces thing? fue el que sugirió que por qué no hacen un sublabel para poder sellar a estos artistas. Yeah. Were there this artists that you started to work with were new artists or were already known artists? I think really it was both. It O sea, was both. había de todo, había artistas conocidos en ese momento y había artistas nuevos que entraron a este sello. Yeah, we had releases from established artists and completely unknown. Sí, teníamos también releases de personas completamente desconocidas. ¿Algo más? Sí, pues alguien que quiera preguntar algo. ¿Cuánto tiempo le tomó hasta poder sellar su música? Él
comentó antes que quise entrar siempre al sello de Richie Houghton. ¿Y cuánto tiempo más o menos le tomó desde, o sea, How much time did you had to work to really get into Richie Houghton's label when you wanted to? How much time did it take to make a good track? Jeez, let me think about that. Lo va a pensar. I mean, maybe. O sea, para entrar, hasta entrar, sí, ¿cuánto tiempo? Están preguntando cuánto tiempo se tomó. I mean, maybe like. If I moved, I'm trying to think of the timeline in my head. Let's say 3 years, maybe. Aproximadamente unos 3 años. From when I would give him music until Desde el momento, 3 años desde el momento en que le di la música I finally had my own full hasta EP. que ya entré con mi primer full EP. Yeah, there was like maybe one track here, one track there, but it took 3 A years. veces era un track por aquí, otro por allá, pero fueron 3 años hasta sellar el primer EP. So when it comes to music production, what's your favorite instrument, like the synth, or I don't know, your favorite? I don't really have a favorite. I don't think. I mean, there's No tengo instrumentos favoritos para producir, lo que like me guste más. now Ahora, in my studio, where there's a desk and a chair en mi estudio donde ya tengo una silla y un escritorio and really nice monitors. I y unos over the years lindos I've monitores. collected a lot of things, and He recolectado muchas cosas. it just depends on the day, you know. Depende del día. All of the things that I spent money on are my favorite things. Todas las cosas en las que No. gasto dinero son mis cosas favoritas. Like I never bought anything that I don't use all the time. Nunca you he know? comprado nada que no he usado. Yeah. So what equipment do you have at home? ¿Qué equipo tiene Richie? Let me think. Troy en casa. There's the mixing desk is from Midas. I don't know if that. You guys know this one? What? Midas is the mixer. It's like Un mixer Midas. yeah. Okay, so there's a big mixing board, and then there's a couple of Eventide effects. I have a lot of outboard effects O and sea, tengo muchos efectos externos, a lot generadores de of efectos externos, hardware synthesized, and also sequencers, sintetizadores, secuenciadores. which I really like a lot. There's a Doppler thing that's called Dark Time, or I don't know, I don't remember the name. Tengo But una it's cosa que se llama, creo que Dark Time, an analog sequencer, basically. y secuencias analógicas, básicamente. I'm going around because I have my studio set up so I can touch everything, Tengo mi estudio de tal manera que puedo tocarlo todo, which I think is really important. Es So muy it's like importante. a circle. y es como un semicírculo. It's good. Yeah, sure. But it's cool like that. Bueno. Yeah, so everything I can touch at the same time. So I'm going over in my head where everything is. I use a lot of like guitar effects pedals. You know? Uso Stomp muchos box, pedales stomp box. pedales para efectuar guitarras. But a lot of things that you can touch and you can do stuff. And I never cared about that because, like I said in the beginning, it's me on a laptop. O sea que nunca me importó la cantidad de cosas que tengo alrededor. Yo pienso que es cuestión de creatividad porque empecé solamente con una laptop. No tenía nada So cuando empecé. I don't think that you need a lot of stuff. No creo que make necesites muchas cosas Good things. para hacer buenas That's cosas. because I probably made more music Yo when I had less hice equipment. más música cuando tenía menos equipo. Because it's like I have so many nice things. All you do is like play around with the nice things, and then nothing happens. But How much time does it take for you to make a track? it depends. Sometimes it comes really quickly, A veces el track me viene muy rápido and sometimes it never comes. y a veces nunca viene, nunca llega. ¿Tú querías preguntar algo hace un momento? Sí, pregúntale por favor sobre qué comentario nos puede dar sobre las nuevas tendencias y el regreso de la música creada en aparato análogo y la que solo tal vez... Okay, what do you think about the new tendencies of the music created with analog sounds? With like modular things, or Yeah. I'm mixed because I really like it. I like the idea of it. Me gusta la idea de que regresen los aparatos análogos para hacer música, But for me, como una it nueva seems tendencia, like pero para mí a black hole that will suck my time away. es un hueco negro que me va a chupar todo el tiempo. And I see a lot of people, whatever, they post something on Facebook. This whole giant thing of wires and cables. Sí, And- que hay muchas personas que ponen estos and- gigantescos aparatos en and Facebook, what- en sus fotos, And what they make
sounds like the most generic. Y lo que hacen termina sonando como lo más genérico digital. I'm sure, which isn't bad, I guess, if that's what you like. But Que no es tan malo porque a ustedes les gusta. but I'm just surprised sometimes that I see Pero a veces estoy simplemente sorprendido. all of these things and I expect something a little bit more interesting. So, O sea, espera un poquito más interesante el sonido de lo que realmente sale de todas estas personas que tienen la cantidad de cables y aparatos en sus fotos. so de I Face. never really, I didn't get bitten by the modular no synth bug. no me ha mordido el bichito todavía de esto. But when it's good, I like it. But Pero me gusta. at the same time, like I said, you can make amazing things with very little these days. Puedes hacer cosas maravillosas con muy poquito. So it's not what you have here, it's what you have here. No es lo que tengas acá, sino lo que tengas acá arriba. Berlín y Ibiza. Berlin versus Ibiza. Okay, the ocean's better in Ibiza, El mar es mejor en Ibiza, el océano, la playita. but I think that's really about all for me. I don't know. I mean, it's really interesting. I think I've been there a lot in the past, and, Estuve en el pasado en Ibiza bastante. and I had great experiences there, but it's Tengo just muy buenas experiencias allá, it's not my style. pero no es mi estilo. And where are the girls better? In which beach? In which beach? Gosh, I don't know. Bueno, ¿alguien más? Quiero preguntar a los muchachos. When did your video game actually? Have you finished your video game? I finally did come to a point Finalmente llegué a un punto donde where I felt like I won the video sentí game. que Yes. ya gané el videojuego. What happens then? I don't know. I didn't really. No sé qué pasa después. I guess I got to the point where Creo que llegué al punto I lost the video game donde perdí también el juego de video. concept because I actually started Y perdí playing. el concepto. Maybe because other people started playing Porque otras my personas music. empezaron ya a So tocar mi música. That was the affirmation that my video game was successful. Y esa fue la señal de que mi videojuego ya había ganado. But so like your video game is kind of like your path, and so you got to the end of your path, and what's your next path? I don't know. Sí. Bueno, no se sabe qué va a haber That's en un futuro. a very deep question that I Es will una- ponder for the rest of my week here. Que es una pregunta muy profunda que estaría respondiendo Because el resto de mi semana. Because as a concept, I don't know why I thought of this video game thing, but it was really it pushed me. It's what Como pushed me concepto, lo del to videojuego to make things, you know, me empujó like, a hacer y a crear. because it gave me a standard Me dio un estándar that I made on myself because I didn't que yo mismo me impuse. because no one else was. I wasn't getting a grade from anyone. I wasn't getting, any affirmation unless I made it and I played it and it was successful, So I wish I need to come up with another one like that was really useful. Que bueno, eso fue muy útil para ese. Troy, what makes your music successful? I don't know that I can. Okay, I can try to answer. No, I think- le pregunté qué hace su música exitosa. I think when it is successful, which I'm not saying that it is successful all the time, but A veces no siempre es tan exitosa como but I él lo think when quisiera. when it is successful, it's because it doesn't sound like Pero cuando lo es anyone else, porque no suena como nadie más. and it has a unique style and Tengo un estilo único. an interesting arrangement and whatever. It's not a repeat of 90s house or whatever. It No es una has repetición. it has unique characteristics Tiene características that únicas stand out. I guess that's when que it's successful. sobresalen. Eso es lo que lo hace mi I música. think anyway. That's what. Eso es lo que yo pienso. Is there anything that you always use? An instrument, a path, an effect? Is there something that you always use in a track? My computer. No, I use Native Instruments Machine. I use that a lot. Siempre uso mis tracks. O sea, le pregunté qué es lo que siempre usa él
Dentro de sus tracks hay algo que sea característico, dice que siempre usa el machine de Native Instruments. I mean, something I use all the time and everything. That's the thing. Eso sería lo que usa todo el tiempo. De las cosas que se repiten. ¿Alguna vez tuvo alguna influencia latinoamericana para que su música también sea muy gustosa? Did you have any Latin American influence anytime for producing? I had a Colombian girlfriend for 6 years. Tuve una novia colombiana por 6 años. So that's a lot of Latin influence Eso es mucha influencia latina in every part of my life. en todos los aspectos de mi vida. Bueno, ¿alguna pregunta? ¿Alguien más? Chicos, por favor, O todo sea, lo yo que quisiera quieran preguntar, o sea, ¿qué cree él que ha hecho exitosos a los sellos Item and Things y a Minus? He's asking why you think Minus and Intimate Things became big labels. I think Minus became a big label because Rich was attached to it. Minus se volvió un gran sello porque Richie estaba muy pegado a este sello, o sea, trabajando mucho encima. And he's really good at, not marketing, but he's really good at this, you know, Y es like muy bueno en eso, o sea, en la so making parties that are really haciendo special fiestas que and son interesting especiales, que son and interesantes. having releases. I mean, if it took me 3 years to get Si me tomó 3 años para an sellar un track con él, EP from him, he selected, has an ear. Yeah, he has an ear that is weird and interesting. tiene and un oído muy interesante y and a también high muy raro standard. y con un estándar muy alto. So I think that's why Minus was successful. Así por eso Minus fue Because exitoso. Minus was Y lo es. successful when it was just Rich by himself. O sea, you know? porque Minus empezó a ser exitoso desde que Rich lo tenía él solo, desde que lo manejaba solo. Because in the beginning, it was only him Porque al releasing his own principio era things. solo él con sus propias cosas y con su gusto. And then Minus became more famous Y después Minus se volvió más when we famoso all moved to Berlin. cuando todos nos mudamos a Berlín And there were other artists that began releasing things. y otros artistas empezaron a unirse y a sellar. So it was here and then it went here. Estaba acá y And después then subió. because it was here, Magda and Mark and I made items and things and we went here. Y por lo que este So- sello ya estaba bastante exitoso, por eso Magda, Mark y mi persona pudimos llegar a un estándar. So I think those are the biggest reasons. Because also Esas son las razones principales. let's say Minus was successful because of Rich and his name. Minus fue por Richie y su nombre. And then Items and Things was successful Y Item- because of y Item and Magda, Things Mark, and I and our Por names. Magda, Mark y mi persona. ¿Alguien más? Cuando recibe música para su sello, ¿qué considera más importante? ¿La calidad de audio que tenga la producción o la... Sí, la producción es O la composición. la composición? It's when you get music from new artists, it's more important to you the composition or the final sound. What is more important when you get music from new artists? I think it has to be everything. Tiene que ser todo. Because if it has to be both well produced Tiene and, que estar and, bien hecho, and interesting. bien producido, tiene que ser interesante. Because if it's interesting and sounds like shit, Porque si es interesante y suena como then no one's gonna play it. entonces nadie la va a tocar. And if it sounds great but it's not interesting, Y si suena genial, pero no es no one's gonna interesante, play it either. nadie tampoco la va a poner. Ok, chicos. How many new artists that were unknown are now good artists and known people because of your label? Like, which artists have you released? Like put it on track. I don't know. I mean, people found different types of successes. Like, let's say there's one artist that we released a lot. His name is Madato, Hay un artista que nosotros sellamos mucho que se llama Madato and he makes
amazing music. Hace muy buena música. I think. Yo But- creo. But he hates to fly, Pero odia volar. so he never went. Yeah, he never did anything. He never got super successful because he Y nunca se hizo famoso porque nunca se montó en un avión, nunca se movió. He's a super sweet Italian kid Es un chico italiano muy dulce. who doesn't like to fly. Que a quien no le gusta volar. But he was someone, if I use him as an example, Lo uso como un ejemplo. whose music is super interesting and unique and sounds amazing. Has Su everything. música suena muy bien, es única, es interesante. Has all of the elements that you Tiene need. todos los elementos que tú necesitas. But he didn't want to fly. Pero no quiso volar. ¿Alguna otra pregunta? I have one last question. So you're traveling, right? And you're going to a city or to play in a place first time where you have no idea like what type of, because of course you have your style, but you always have to kind of adjust to like Yeah, different yeah, cities, yeah. like throw a little more housey vibes in there. Yeah, even sure. if, you know. So how do you know, like, how do you prepare for a city you don't know? Okay. ¿Cómo great. le preguntan a Troy cómo se prepara para trabajar en una ciudad la cual no conoce porque él viaja muchísimo? I imagine that if they booked me, they kind of know what I play. So I'm Pienso que si pagaron por mí es porque más o menos tienen idea de lo que toco. So you don't flex, your sets are not flexible. Yes, yeah. Sí, soy un poco flexible. I think of it like this. Pienso así. I have a palette of sounds Tengo una paleta de Or sonidos o estilos that go from whatever this is. que va Where do you put it? My version of housey is over here, de... and my version of hard techno is over here. O sea, yo tengo un límite con la versión... Mi versión de house llega hasta un límite y mi versión de techno llega hasta otro límite. So I find the place Entonces en esta within paleta my yo encuentro palette, you know? dentro de mi paleta en mi lugar. Because I'm never going into a place anonymous. Porque nunca know. voy a un lugar de manera anónima. That's what I imagine, you know? Un lugar Yeah. anónimo. A un lugar anónimo. Yeah. But, like, for example, I played in Lima at a really big festival. Por ejemplo, toqué en Lima en un festival bastante grande. And so before me is really fast hard techno, Entonces delante de mí tocaron un techno muy rápido. and after me is really fast hard techno. Y después de mí también tocaron un techno muy rápido. So What would you do? I did my version Hice mi versión of not as fast and hard techno. de techno no tan rápido So- y no tan duro. I never play anything that I don't like, Nunca toco know. nada que no me guste. because in the past Porque en el pasado, when I toured a lot with Rich, cuando estaba de tour con Richie Houghton, I sometimes would have to play things that I really didn't like. a veces me tocaba poner tracks que no me gustaban. And I did do that, Y sí thinking that I hice had eso, to do it. pensando que lo tenía que hacer. Like playing in Spain, let's say, Como in the por, middle ejemplo, of Spain. como por ejemplo en el medio de España. And so I did that, not often, but I had to do it because no one knew me. Lo tenía que hacer porque nadie me conocía. Rich was bringing me on tour with him Richie me estaba llevando en un tour to con él build my name. So- para resaltar mi nombre. I had to play for the crowd, not Y tenía que For me, realmente you know, 'cause tocar no there- para mí, sino para la multitud. because there I was anonymous. Porque You know. en aquel momento era anónimo. So after doing that for an amount of time, Después I de got hacer to the esto point where durante un cierto tiempo, I didn't like playing it. I didn't like doing it. ya no me gustaba tocar. And so I stopped making those decisions. That I said, Paré okay, de tomar ese tipo de decisiones. this is where I can be between these two. Y aquí puedo estar entre estos dos And extremos. so I only play things I like, no matter if it's on the hard Entonces, solo- side or on the Solo toco housey cosas que side. me gustan, no importa si son más house o más techno, dentro de mi paleta personal. Those two lines, there's a lot to do. You know what Yeah, I mean? yeah. Like, you really- Hay mucho que hacer Sure. But entre estas but dos. it's all still my style. Pero sigue siendo mi estilo. Which are your roots. Yes. Exactly. But so do you ever go through like crises where you like you all of a sudden feel like what you're doing is not you anymore and that you need to like
soul search for like something else? No, not. I don't think that extreme, but sometimes I find it hard to find music that I like. O sea, no me voy al extremo, pero a veces es muy difícil encontrar música que me guste. It depends. I mean, it's because every night isn't perfect, and it's not. Depende, Every porque todas night las isn't noches the no best son night ever. perfectas You know? y todas las noches no son la mejor noche. So, it happens. Like, it's like, think of it. It's like each track is like a turn Cada on a track, road. cada track And es como una curva en el camino. sometimes you make a shitty turn, Y a veces haces una and curva, it takes like te tomas un camino que no es. a while to come back around. Y para volver al mismo lugar te tomas bastante tiempo. Is there a worst night in your performance story? I'm sure there is. Le pregunto si hubo una peor noche. ¿Cuál fue la peor noche The worst. de su carrera? Okay, I have a worst that comes to mind. Sí, tengo una que se me ocurre ahora. You want to hear the worst? Sure. Okay. So, we did these shows that were called Contact. Hicimos unos shows que se llamaban It's Contact like, I don't know, 2009 or something. sobre el 2009. I think. So the concept was, everyone would play together. El concepto era que todo el mundo tocara junto. So it's a great idea. Like the concept is really awesome. El concepto es increíble. So yeah, but the way that we did the setup, we had one mixer, Teníamos and then un mixer let's say there's 3 live acts y and 3 3 actos and live 3 DJs. y 3 DJs. And we would, maybe at one point, I would play with a live act, or Magda would play with Rich. En cierto or, punto Magda tocaba con Rich o yo tocaba con un live. So that's the O concept. sea, se combinaban. Not 6 people at the same time. No eran los 6 a la misma vez. 1, 2, Eran maybe 3 at the Dos, same time. quizás Maximum, 3 personas a maximum. la vez. But this was the concept, and we would have to play for the whole night. It would be Y like te- 6 hours Y teníamos of que tocar that unas 6 thing. horas de esta manera. And so there was a big festival in Belgium called I Love Techno. Y hay un festival grande en Bélgica que se llama I Love Techno. And so it's a room there's 5 rooms, each with 10,000 people in the Hay room. 5 espacios, cada uno con 10,000 personas. So, and each room has a different sound, obviously, but Y evidentemente con un sonido diferente en cada uno de estos espacios. so we did this concept, Hicimos este concepto and everyone sucked. y todo el mundo, Everyone played Lo like hizo shit. mal. Everyone made a wrong turn. todo el Everyone mundo did se fue por el stupid camino things equivocado for 6 hours durante las 6 horas for 10,000 people. para 10,000 personas. La It's- peor noche de la it's- vida de Troy Pierce. The concept was really like a band. El concepto era más como de banda. Yeah, it was like a band. So imagine a band sucking for 6 hours. Imagínense una banda tocando mal por 6 horas. It's really terrible. Bueno, yo creo que tocará para que Troy no se nos canse más que invite a la fiesta. I think you should rest for tomorrow's party and that you should invite everybody right now to Yes. tomorrow's party. Yes, please rest Por favor, descansen and then come tomorrow to the party. y mañana vengan a la fiesta. Bueno, para los que no se acuerden y el público que nos está mirando, la fiesta es mañana en WAF, en Amazonas y Japón. Los horarios y los detalles. Empezamos a las 9 de la noche hasta las 2:30 de la mañana. ¿After? No. No, privado. After pequeño, sí. After privado, ya saben, chicos. Bueno, entonces mañana no se pierdan esta fiesta Minus. Gracias, Troy, por estar acá. Thanks for coming. Thank you. Everybody's invited. Bueno, gracias a todos por estar aquí. Nos vemos este sábado, también va a haber una transmisión promocionando la Jungle Groove. Ya saben, gracias a todos y esto fue Greenhouse Live. Oh, thanks. Chicos, ya les paso comida.
Thank you. Thanks for your question. I'm going to ponder my